Meraba, dostlar! Sizni Bala oyunları leyhamızğa davet etemiz. Maqsadımız, qırımtatar ve diger millet balaçıqları nasıl oyunlar oynağanlarını ögrenip, şu oyunlarnı saqlamaq, canlandırmaq ve yaşattırmaqtır. Bir çoq oyunlar çeşit halqlarda, aynı bazıları ise tek bir millete rastkele. Aqmescitte Mermerşa adlı soqaq bar. Aynı öyle adnı taşığan bala oyunımız bar. Em de Mermerşa oyunı tek qırımtatarlarda rastkele deyler. Onı mıtlaqa ögreneyik. Balalar eki taqımğa bölüne, er birinde qararnen sekizer bala. Olar bir-birine qarşı eki sırağa tizile. Birinci taqımnıñ başı bir azasını tayinley. O, ekinci taqım tarafına keçip, sıranıñ sağ kenarına turmaq kerek. Ekinci taqımnıñ başı da bir bala saylay. O, öz sırasınıñ sol kenarında tura. Yani taqımlardan saylanğan eki bala bir sıranıñ eki kenarında tura. Birinci taqım başınıñ komandasınen bu eki bala sol tarafqa çapa. Yani birinci bala ekinci balanıñ artından quva. Olar sıralarnı üç kere aylanmaq kerek. Bu vaqıt içinde birinci bala ekincisini tutsa, onı esir alıp, öz taqımına alıp kele. Eger tutıp olmasa, özü ekinci taqımğa keçe. Oyun böyle devam ete. Oyunnıñ soñunda bir de bir taqımda tek başı qala. O qaça, balalar ise onı taqiylernen ya da qalpaqlarınen ura. İşte, oyun olğan soñ, ğalebe qazanğan, qazanmağan da ola. Eñ esası dost qalmaqtır. Keliñiz, dostluq ve barışıq timsal oyunı olğan Qoran tepeyik.